Kefere beldelerine diktiğimiz sancakları evlatlarımızla daha da öteye götüreceğiz. Yiğitler, oğullarımız. Tüm şehitlerimiz için. Ettiler sana Göktuğ. Göreceğiz bakalım. İçindeki evlat yağmur mu? Yoksa başka hesaplar mı? Kimdir bu? Hesap değilmişler. Şehadet yolu bizi bekler. Yolda Meydan okuruz. Gün gelir, Davut olur, Calutların canını okuruz. Ötelerden gaza için geldik. O vakit tek arzusu gaza olan, şehadet olan ve adalet olan bir birlik kuracağız. Bir beylik kuracağız. Bir devlet kuracağız. Allah!